Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Хуьруьн майишатдикай передача башламишзава. Къенин чи суьгьбет кьилди ксари хуьруьн майишатди вичфин кутазвай паюникай ибарат жеда. Ва чи суьгьбетчини Винисталви МутӀалибов Мингьажудин халудикай фида. МутӀалибов Мингьажудин 1934 лагьай йисуз дидедиз хана, вичин саки вири уьмуьр хуьруьн майишатдихъ галаз алакъада аваз кьиле фена. Ва къени вичин 82 лагьай зулуз атанва, вичи чилел зегьмет чӀугун давамар хъийизва. Мингьажудин халу, чаз инал аквазвайвал, чун алай вахтунда куь багъда авазва. Алай девирда чи гьукуматда багълариз еке фикир гузва, гьукуматди программаяр кьабулна, багълар, ципицӀлухар арадал хкун патал. И кӀвалахда куьне куь пайни кутазвай чаз аквазва. Куь зегьметдин нетижаяр гьихьтинбур я? Нетижаяр хъсанбур я лап. ЗатӀа вар лагьай йисуз чил къачуна, вар лагьай йисуз къачуна чил чӀехи трактордал цана, и чил сифте йисуз за цуьквер цана, ахпа кьвед лагьай йисуз за къелемар яна, къелемар заз авай тир, зи питомник кӀвалахзавай тир, зи питомник аваз, питомникдай къванна гьа йисуз къелемар яна куьтягьайди за, ругуд лагьай йисуз. Гьадалай кьулухъ за зи хизандихъ галаз постоянно гьар юкъуз гьина кӀвалах авурди я. Сал цаз хьана, ам цаз хьана, къелемар гелкъвез, обрезка ийиз, зи гадани хьана, гъвечӀи гада, зун хьана, квекни, ибуру постоянно кӀвалах авуна. КӀвалах авуна, зегьмет чӀугуна, арадал гъанвайди багъ. Икьван йисара хьанач хьи емишар, гила шазни цӀи са бубат емишар жезва. ЦӀи жавай ичерни хьана, кьве тӀунлайни чуьхверар гана, тӀунлайни ципицӀар хьана, кьуд-вад шар шимегъар хьана, михьида пата шимегъар 3000 метрда кьван. Гьа кӀвалахар вири давам жезва, гила кӀанзавайди багъдик гелкъуьн, жуваз урожай къачун я. ТахьайтӀа хуьруьнбуру лугьуда, ви вуч ава гьана, ви ам ава, ви рекьизвайбур авани, на чукьтуна гадра. За лугьузва хьи, вирида за хьиз ая куьне, чи гьукумат хъсан жеда, виридаз ам жеда, куьне къачуз алахъмир шей, куьне гуз алахъа. Мингьажудин халу, квез ина гьикьван чил ава, ина гьихьтин къелемар ава, гьикьван гьабурун кьадарни чаз чир хьанва. Гектарни зур ава ина, гектарни зура, чи къелемарни чуьхвербур ава, чуьхвербур 1000 гектар ава, ичинбур 1 гектар ава. Ахпа пӀинидинбур ава, ана алабайбур ава, муькуь гьабур гьар жуьре вири шейэр ава. Заз вучиз са шейни авач кӀвале. Гьабур чӀур тахьана, гьабур бегьер къахчуз жезвани, гьабур маса гуз алакьзавани? Вири, вири бес ципицӀар хьанач къачуз, дагълариз тухвана, амма абур чехир чӀугуна кӀвале ава, амма шейэр вири чкадал атана къачузвайди, чкадал ганвайди. Хъсанзавайди. Куь вири, саки вири уьмуьр, вири уьмуьр хуьруьн майишатдихъ галаз алакъа я. Квез диплом авачир агроном лагьайтӀа жезва, тушни? 15 йисалай кьулухъди зун постоянно гьинавайди. Пуд йисуз армияда хьана, амай вахтунда постоянно и сельхозхозяйствода кӀвалахзавайди за. Обрезкаяр, дарманар ягъунар вири куьне язва? Вири чна ийизвайди, са касни кьван геч чна гъанвайди туш. Квез техникада, техникадин патахъай вуч ава, ихьтин? Техника ава, векь яна, са йисуз янатӀа, и исятда акъатнава? Ам ава, 60 агъзур гана къачурди ава. Гьада и, ам ийизва, чӀалияр, абур гьалзава, цазва араяр, гьам ава. Мотоблок яни? Мотоблок. Гьадалди абур цӀирицӀар абур, гьадалди обработка ийизва. Трактор? Трактор авач. Трактор, ахьтин маса шей ва, ва, са зани авач. А дарманар квел язва куьне? Дарманар гъили язва. Гъили язва. Четин къвезвачни? ЧетинтӀани вучда ядалди чи заман, адан къачун лагьайла гъили язва. Ви гадади гьакӀ лугьуз? ТӀвар вуж гададин? Модик. Модик. Модик я, ада язва. Гила обрезка кӀанзава, обрезкадиз самбар кӀанзава. Обрезкани куьне куь къуватдал ийизва? Гьа гададиз я, гадади. Завай жезвач, гьада кӀанер хьайиди за, тариз къачузвач. Инал чаз акурвал, куьне инал яшайишдин са жуьре шартӀар къулайбур хьун патал са жуьре кӀвални эцигна куьне. КӀвални эцигна. Маса куьмекар авани пата, чаз ихтилат хьайивал виликди, патарал куь гадаяр ала лугьузвай куьне. Куьмекар авани гьабурукай? Ва Москвада авайди я, муькуьбурукай я, муькуь гададин я, муькуь гада викӀегьди я, вири кӀвалахарзавайди я. Маил, Раил я, муькуь чӀехи тар Маил. Абуру хъсан кӀвалахзавайди я. А чӀехида авай, чӀехида чи кӀелзавайди я. И гъвечӀиди ийидайди я. И абур цунин схема посадки лугьуда ма, и арайра авай вад-вад мензилар гьикӀ я? Вад-вад ягъун хьана, къалин хьанва. Къалин яни гьакӀа? Къалин хьана, ина авай тир багъ. Гьадалай вилик и агъадай чи ихьтин пара авай тир, залай кечдеш лагьана, вад ягъун хьанзавай. Ибур са рослияр я, и чӀуру цилерал хьайибур, и кечир тарар. Ибур кечезмайди. Гила ГьикӀ цайитӀа хъсан тир? 87 хьанайтӀа хъсан тир. Гьахьтин къайдаярни авайди ма? 87 хьанайтӀа лап хъсан тир, атӀа чибур кечзава, ибур хъсанзава чуьхвербур, абур къалин жеда. Гила кьамат кӀан жеда. Куьне и багъ чи ихтилат хьайивал лагьана, куьне чӀуру цилер гъана, дагълара. Цилер дагъдай фена гъана, абур цилер хкудна, питомник кутуна, питомник гъана алай тир. Гьана мун абур за гзаф гугъунвайди, 100 агъзуралди абур къелемар ганвайди. Исятда куь гьа кӀвалахдал машгъул я? Ва, гила за хкуднава, гила агъа патахъ авайди лагьана, мад кутазна за, гила цилер акӀурзава, хтулдиз хьуй лагьана, 1 гектар чил кутунна за. Гила гьа документар хьанвач, гила гьа документар кӀанзава. Гьанани ичер кутаз кӀанзавани квез? Гьана ичерни чуьхверар, са пата шимегъар кутаз кӀанзава. Шимегъ къеремарна кьуна гьазурнава. Ахпа кӀвенкӀве куьтягьнавайди я, чаз зикӀер цана. Ахпа налогар за постоянно гузвайди, вахт-вахтунда ганвайди вади. Ахпа кӀвалахар авай туш. Ахпа хуьруьнбуруз лагьайла за икӀ, вирида я куьтягь лагьайла, залай чӀехибуру абуру вич кьиле атӀанвани, вуч тӀам хьанвани, вуч ацукьна, кӀвале ацукьна лугьузва. За лугьузва хьи, жез хьайитӀа ая, жез хьайитӀа рахамир. Яни вири шейэр за помидор, за фни, за муькуьди, наоборот, гузвайди я. За са зани къачур туш вообще. Вообще къачузвай туш. Яни келемар ана, яни гунани келемар, алазнала, исятда ма, ахпа стха, ийизвайдаз икӀ ийизва. Ана, наоборот, гьабуру ийизвайдаз ам хьана кӀанда. Ая жезвани, валлагь, ая лагьана кӀанда. Гьахьтин кӀвалахар ава. Сара куьн чаз чир хьайивал ина виликдай паласаяр ялда, ихьтин затӀ-матӀ авай тушир. И алай вахтунда ина элкъвена багълар кутунва. За чиз ибур куь чешне яз амай халкьарин квел. За гьакӀ лугьузва ибуруз, гьакӀ лугьузва постоянно, агъада чил ама, яхъ гьарда 1 гектар, ам хьуй, квез хъсан я, и гьукуматдизни хъсан я, кутур лугьуз лагьайла, и пулни гуз кутун лагьайла, чи квен хьанва, чаз пенсия, там пенсиячни, гьакӀан гадаяр куьчейра гьанва, ийизвач. Мингьажудин халу, алай вахтунда исятда цӀийи къайдайрин багълар кутазва лугьузва, интенсивный багълар лугьузва, гъвечӀи тарарин багълар кутазва, квез гьа патахъай хабар авани? Хабар ава, гьа гьидал ийизвай чизвач заз. Гьам 300 манат, 500 манат ялда са къелем. Гьам чизвач, интенсивный лугьузва, гьа багълар, абурулай и багълар хъсан я. Абур 20 вацралай кьуразва, ибур 70 цар жезвайди я и багълари. ГьакӀ хьайила ибур хъсан я, ибур цӀуд жеди я, амай кӀвалахар ибур хъсан я. Вун агъсакъал инсан я, уьмуьр акунвай кас я, ваз чухсагъул. Гзаф исятда жегьилар кӀвалахдик квачиз авазва. Куьне кьил кутуна и кӀвалахди гьелбетда чешне къалурзава. И гзаф инсанриз и кьил кутаз кичӀ ава, алакь тийиз кичӀ ава. Чаз куьне ихьтин куь патай меслятар къалурна кӀанзава, гьа кӀвалах квелай башламишайтӀа хъсан я лагьана кӀанзава. Сад лагьайди, инсандиз хуш кӀанда гьа кӀвалах ийидай гьана. Гьа чиле кӀвалах ийидай, жуваз гьахьтин хуш кӀанда. Заз, например, са къуз, кьве къуз татана хьайитӀа, зун чазва кӀвале. Ина атайла зун ачух хьана, ГьатӀа викӀегь хьана хъфизва. Къведайла кӀвач кьатӀазваз хьайитӀа, хъфидайла кӀвачера ачух хьана хъфизва. Гьабуруз гьахъ чӀи тайизвайди за чӀехибуруз, гьанал алайбур жегьилриз, яда, ая кӀвалах, атӀама кӀвалахунал чахсар туш, именно чӀехи пулар туш хьи, куь давамишдайвал гьина кӀамай кьван шей жеда лугьузва, кутура багълар. Ийизвач. Ана гьахъ кӀвалахар я, гьама эвелни-эвел хуш кӀанда кӀвалах инсандин, жуван ама, гьадан рикӀ кӀанда. РикӀ алачирди жедач, не къелемли жедач, къелемли жедач, ина атӀана илигайла, илигай къелемар ман хъсан, икьван жеда са йисуз къелемар. ГьакӀ лугьузва абуруз. Миргьаждин халу, и куь патара гьихьтин къелемар цун хъсан я, бегьер къачун, къазанжи къачун патал? Ну, чаз аквазвайвал ина ичеринбур авазва. Ичин, чуьхверин хъсан я. ПӀиниярни хъсан жезва, пис туш, ина пӀинияр ава. Ина хъсан жеда пӀинияр, полосоватый совхоз тирла пӀини багълар. Зун цӀийи Макьарилай я, чи чкайра ичер, ихьтин и тарар, гьана квак жеда гзаф, гзаф дарман яна кӀанда. Ана чими я, чими патахъ квак жеда гзаф. А Ахцегь патара ана дижезвайди, ана къанвай гьаваяр, ана квак жезвач. Ина дарман кӀанзава. Ина ни акьван хъсан жедач, гьа дагъдихъ хьиз. ЦӀи, ваз гьикьван ичер хьана, сир туштӀа? Заз 150 ичер кьван ичерни хьана. 150? Вуч, ящик? Ахпа 3 тонн кьван хьана ман, 3 тонналай виниз. Ахпа 2 тонн кьван чуьхверарни хьана. Ахпа стха, 1 тонн кьван спицӀарни хьана, са кьуд-вад шел хьана абурни, чуьмегъарни. А пӀинияр абур, гьар абур ганра тӀимил ава. Сортар гьихьтинбур я ичерин, чуьхверин? Ичер сортар, ичер зимний шафранарни, семеренкаярни, агъдераяр. Основной голденар, и кьуд сорт ава ина. Кьуд сорт ава, 360 къелемдай тарар хьана абур ава. Ахпа 240 къелем чуьхвербур ава. Тумкуьр чуьхверар я. Масабурни ава недай. Ахпа и тумкуьр чуьхверар хъсан гъизва, ибур вири гьабур я. Сан-са гъизва. Ахпа ибур алай атана кӀанда куь, гьикӀ авайди, гьикӀ и чуьхверар. За чиз куь ана амазма кьван, маса таган амазма, амачни? Чуьхверар кӀвале ама, тӀимил ама анра. Сад-кьве шикӀ ама анра. Ну, за чиз и чи передачадикай менфят къачуна, инсанриз акуна къвен куь патаг. Гьа кӀвалахни дуьз. Инебур семеренкаяр, 30-40 семеренкаяр ава. Абур сабнай са, амайбур авач, амайбур ярубур гьар жуьре, гьар жуьре ава. ГьакӀ хьайила, агъа пата цана трактордал за 3 метр, гьана гила сал цада за, келем за атӀама куьди. Ну, лугьуз жезва, салал жуван, чилел жуван кьил хуьз жезва. Вири жезвайди, дерди-бала ийиз жезва. КӀвалахдик хасвани. Заз помидоров, ни там, кимел гверзава тада ящикдал къачуз, яда къачуз гверми, гьасилзава лакъа, хъчар къачузва. Хас цазвач, кичӀела кӀвалахиз, чиликай. Ана вири, ана серкер кваз вири, вири зи гъилералди яна пер, акӀурна кьван я, заз ийизвайди вири. Серкерни куьне ина чазан? ТӀан гуьне серкер авайди вири. Серкер, чӀак, вири. Са шейни къачузвай туш кӀвалелди. Постоянно цинна аладалди зун ина гьар къуз авайди. Квез мал-къара, верч, кӀек, абур вучар ава? Мални ава, ханвай кални ава, гвен ава, муькуь кал тукӀуна, хперни ава, 12 лапаг ава, вири ава. А малар куь хуьре рачуниз ахъайзавани, исятда чаз аквазвайвал? Нехирда ава, чибур нехирда ава. Нехирда ава, я? Нехирда ава, са 70 кал ава, гьана нехирда ава. Нехирбан авазва хуьре? Ва нехирбан, гьа, раджи, гьарда. А, раджи язва. Гьарда вичини батдайла физва. Ну, гзаф хуьрера исятда малар рекьерин къерехра авазва. Са пай дугунра абур язвач, гьана цӀукьур дугурзава, ибур язва. Миргьажин халу, чаз ина акурвал, элкъвена куь багъ алай чка патарик мад багълар гва. Гьабур куь къуншияр абур вужар я? Гьабур гьикьван чилер гва? Палас патахъ авайди Вилибег я, Вилибег 2 гектар гва. Гьи кьулухъ галайди я. Ахпа вини патахъ Мирзебас я, гьадан 2 гектар гва. Гьа чпи лугьунай гьина, заз чидач кьван гьикьван кӀанда. Алавдин Рамазан гала, ада милицияда авай, гьада езне ва гьада кьве гектар, абур кьуд гектар гвачтӀа абур къведа. Ахпа вини пад багъ кутунвач, гьалай вини Мегьмедвидин кьве гектар ава. И къуншияр зи гьабур я. Вири яш хьанвай инсанар тушни? Ваъ, яш хьанвайбур туш абур, Мегьмедвидин хьанва 78 йис. Амайбурун яш хьанвайбур туш. Ну, лугьуз жеда, жегьилрин чпикай пай кутазва. Жегьилар я гьабур, 45, 10 агъзурдин гьабур я, гьабур. Къужибурун зони гьам я. Милгьаждин халу, исятда чун куь багъдин вилик квазва, ина чаз цин ванни къвезва. И дигидай цин месэла ина гьикӀ гьялзава? Авани ихьтин четинвилер? Четинвилер цикай авачирди, чи яд постоянно авайди я, яд хъсанзава. Авазвайди я? Цин кӀвалахар хъсан лап. Квез эхиримжи вахтар ван къвезвайвал, ихьтин еке месэладиз элкъуьрна вири Дагъустандин дигидай церин месэла. Гьукуматди пулар ахъайзавач гьавиляй, гьар чил ишлемишзавай, яд герек гьар са касди адахъ пулуни къачуна кӀанзава. Гьа кӀвалах куьне гьикӀ, вуч лугьузва? Гьа кӀвалах хъсан я, чилер вургъунтӀа ремонт кӀанзава, муькуьд кӀанзава, жував къведай налогдин пул гана кӀанда. За, пример, цел гьалмазди гана пул, кутӀун договор чпихъ галаз, къал гьасалди, заз договор гва, за гьар йисуз пул гуда лагьана. Куь сифтебурукай сад лагьайди за чиз. Гана за. А куь къуншийри гьа месэла гьикӀ, аннамиш ийизвани? Гьабуруз лагьайла, гьакӀ лугьуз ништа, гьа лагьана за, адаз нан цел гьала, гьакӀ лагьана, ишта гудан, гудан, гьелбет, гана кӀанда. Чилер, багълар, техил, тарар арадиз гъизвай касдиз яд кӀан жеда хьи, гьелбетда, кӀан. И мад са месэла, и багъда гектарни зур, 2 гектар гвай чкаяр ава, и векьни жезва. Гьадан иесивал ийиз жезвани куьне, вучиз? Векь яна, туькӀуьр туна, жуван хтайни кӀвализ, жуван малариз, хипериз, абуруз гузва, кӀамай кьван ава. Авазва. Вири хъсанзава. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун Милгьаждин халудин кайванидихъ галаз таниш жезва. Асмарат хала хуьруьн почтовый отделениеда кӀвалахиз 30 йисалай артух я. Ну, гьелбетда, куьн галачиз чи къенин чи передачадин игитдивай и кӀвалахар кьиле тухуз жедачир. Куь пайни, гьелбетда, гзаф я. Квел и кӀвалахар алакьзавани? Эхь, алакьзавайди я. Гьам кьуна арендада, гьана хъсандиз емишар, багълар, абур, ичер сабар, тунар жезва, ципицӀар авай сабар, гугърияр ава, абур, хурмаяр авайди я. Вири шейэр авазва, эхь, килигзавайди я, чи хизанни гелкъвезвайди я. Вири хъсанзавайди. Чухсагъул. Ада вичиз еке куьмек гуз лагьанва, и кӀвалахда, багъда сусак еке куьмек жез лугьузва. Вун къари яз сусан са тариф авун кӀанзава чаз куьне. Агьа, свас хъсандиз авайди я, ийизвайди я, кӀвалин кӀвалахни ийизвайди я. Гьанани вири кӀвалахар ийизвайди я. Гададини ийизвайди я, хтулдини ийизвайди я, вирида кӀвалахзавайди чи хизанди гьа, ана арендада. Ахьтин зегьметдал рикӀ алай свас гьи хуьряй гъанвайди? Амма ни ана, Хъипихъай. Гьам гьана хкяна шумуд хуьр гадарна гъанвайди, за гьахьтинди яз акурди. Хъсан свас я, хъсан кӀвалахар, вири гъавурда авай свас я, ийизвайди. И куьне почтада кӀвалахиз квел алакьзавани, куь гила са кьадар яшарни хьана, гьикьван лагьайтӀани зегьмет алай кӀвалах я. Эхь, алакьзавайди залай, вири агакьарзавайди я, зав пуларни гвайди я, газетарни авайди я, заказной кагъазар авай сабар. Эхь, вири чаз чпел вахт-вахтунда вири агакьарзавайди. Чухсагъул, чаз квехъ, куь хизандихъ, куь балайрихъ, хтулрихъ еке гележег хьана, бегьерар артух хьана, къуй абуру куь рикӀер шад авурай. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва Милгьаждин халудин кӀвалер алай чкадал ва кӀвализ адан кӀватӀнавай бегьердихъ галаз таниш жезва, хизанрихъ галаз таниш жезва. Милгьаждин халу, чаз аквазва куь зегьметдин бегьер чкадал алазва, квез сагъвал гуй, чаз мад сеферда куьне чӀехи несилди чешне къалурзава. Уьмуьрда кӀвалах авурдаз са ризкьи жедайди. И бегьердин къиметар алай йисуз гьихьтинбур хьана, чаз квевай, и кӀвалахдал машгъул кас яз хабар кьаз кӀанзава, ичерин, чуьхверин, гьабур гьихьтин къиметар гьадакай хийир хьанани, хьаначни лагьана кӀанзава. Чер, чуьхверай за сифте гана, чуьхверай за 35-дай гана кило, чкадал гана, хъсан хьана лап ердиз. Ичер за 23-дай, 25-дай гана, са пай чер гана, са пай ама, гьабурни гила 30-далай агъуз примерно гудач лугьуз акъвазнава, хъсан чер я, хкунвай ер, гьакӀ хьайила, са пай чер ама, лап хъсан хьанва цӀинин йис. Гьукуматдин патай и кӀвалахар авуна квез куьмекар хьанани, куь зегьметдин са жуьре пай агакьар кьунани квез? Куьмекар, са толка къелемра пул ахчуна за. Ну, куьмек хьанач лугьумир, хьана са вуч ятӀа. Бахт хьана. Гузвай куьмекар хьана. Куьмекар кутурла кьулухъди са кьве йисалай ахчуна за. 57-дай пул ахчуна, 7-дай пул кьуна зи, налогар, амма пул ахчуна за. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи хуьруьн майишатдай тухузвай передача Вини СтӀалви Муталибов Милгьаждин халудин майишатдикай тир. Чаз алай девирдин жегьилриз чӀехи несилри къалурзавай дуьз хъсан рехъ чна умуд кутазва акьалтзавай несилдини давамардайди. Чаз квехъ, Милгьаждин халу, сагъвал, рикӀин шадвал, къари, балаяр куьн сагъ-саламатдиз куь къуллугъда акъвазна кӀанзава. Куь чан сагъ хьуй, снимать атанвай, куь гьакьван хъсандиз хьана, хьана чан сагъ хьуй куь.